A mae da fi arbenigwr fan hyn wrth yn ymyl i, Llyr James o Tregaron. Croeso ato ni, e? Siwr bod da. Nawr ti'n hen gyfarwydd o bod mewn yn y cylch yna gyda'r dorset, ond o ddydd i ddydd, ddwy ti'n gigydd yn y siop gigydd lleol yn Aberystwyth? Do, cigydd yn Aberystwyth rhan amser, a wedyn dyddiau off wedyn mynd pigwyn i dymbia allan y byddar. Felly ti'n gwybod yn iawn beth fydd Adrian Windsor yn chwilio amdano heddi yn y dosbarth yma? Do, rhyw fath o syniad oes. Ar hyn o bryd, mae Adrian Windsor y beirniad yn mynd trwyddyn nhw nawr ac yn gosod nhw mewn rhyw fath o drefn. A ni yn nosbarth y rhai sydd yn 90.6 kilo i 97 kilo. Yn gyffredinol, Llyr, be mae pobl yn chwilio amdano nawr pan maen nhw'n dod ato chi'r siop? Dyn nhw'n eisiau wyn rhy fawr. Dyddol mae o'n yn gallu fod coes o'n, wel, dwi graig ffarmwr yn really moyn talu mwy na 40 pint am goes oen. So ni'n trial ddim cael wyn rhy fawr. Wel, bydde siop bwtio yn gallu copo fe bach fwy o pwysau wyn na fel bydde ni eisiau prynu dymbiadau yn reiddiol. Fel mae packaging da ni, mae rhaid i'r o'n bwrw spec i ffito'r packaging da ni sydd yn mynd i'r supermarkets da ni da. Eglur arthreidau, beth yw'r spec mae'r archfarchnadoedd ei chwilio amdano? Mae wyn unrhyw beth really o 15 i 22 kilo. 18 yw'r ideal weight yn sy'n ffito fel leg o lamb neu steaks. Mae'n sy'n ffito'r packaging yn well da. A wedyn, ych chi'n chwilio am y braster wedyn, rhyw 3L? Ie, 2 neu 3L sydd yn ideal iddyn ni, ie. A'r un beth yn y siop bwtwr wedyn, dyn ni misau gormod o gwastraff. Mae rhaid bod, mae rhaid ni gael good yielding lambs, fel ni'n gweud, bod ni'n cael fwy o gwerth allan o'r oen. Ti'n meddwl yn ddiweddar gyda sut mae pethau'n mynd, bod pobl yn chwilio am darnau rhatach o bosib i goginio'n araf? Fel mae pethau'n mynd, fi'n meddwl bod pobl yn chwilio am pethau hawddach i wneud. Yn ffordd, mae mwy o pobl yn mynd allan i byta dyddiau hyn. Maen nhw'n mynd i'r restaurants yma, maen nhw'n lwco gael pethau fel racks o lam a nozet, pethau bach mwy modern fel ni. Sym o'r cenedlaeth ifanc really yn dod mewn a prynu leg o lam da nid cynio di Sul na'n ffodus dyddiau yma. Chi'n gorfod bod yn fwy creadigol gyda'r darnau, achos fel mae'n digwydd, fel maen nhw'n dweud, mae rhyw 79 miliwn o bridiau parod yn cael ei bwyta yn wythnosol fan hyn yn y Deyrnas Unedig, ac felly fel cynhyrchwyr a chi fel y proseswyr a chwmni sy'n dosbarthu'r cig, mae'n bwysig wedyn bod ni yn ymateb i'r galw. Ie, mae hwnna wir. Mae fe mwy lawr i pris dweud. Mae pawb yn dal am mwy dynig unog nhw nawr, ond na'n ffordd, mae cig o'n yn ddrud nawr, mae fe'n mynd bach o delicacy byta cig oen nawr. Wel, dyna ni, dwi'n credu fod yna ganlyniad fan hyn yn nosbarth y rhai sydd yn 90.6 kilo i 97 kilo. Oes? Mae'r gobrau wedi cael eu cyflwyno. Wel, diolch o galon i chi am y sgwrs. Fi'n draw nawr i siarad gyda'r enillwyr sydd wedi cyrraedd y brig mewn dosbarth eithriadol o safonol fan hyn yn adran pwysau'r cigydd. Llongwerchiadau. Congratulations. Thank you very much. Wow, you're sweating pints. Was that a hard class? I had to work pretty hard. Well, it worked. It paid off for you. Yeah, very good. Thank you very much. So what are these pairs? Yeah, Beltex homebred lambs. Yeah, we're really pleased. How many do you keep? We got about 60 purish ewes, yeah, so just a few to keep taps from and for this job a little bit. But yeah, no, very pleased with them. Yeah, you must be fair play. Congratulations. Llongwerchiadau mawr iawn. Da iawn. Wel, dyn ni'n dal yn